Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректорӕй ногӕй сӕвзӕрстой Огъуаты Аланы. Йӕ кандидатурӕйыл ын схъӕлӕс кодтой 92 адӕймаджы. Ӕвзӕрстытӕ ацыдысты университеты кусджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты конференцийы рӕстӕг. Иннӕ кандидаттӕ уыдысты менеджмент, маркетинг ӕмӕ туризмы кафедрӕйы разамонӕг Зӕгъойты Сергей ӕмӕ наукон куысты проректор Туаты Бертӕ. Ӕвзӕрстытӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ахуырадон совет снысан кодта сӕрмагонд къамис, ӕнӕмӕнг хуызы йӕм бахастой профцӕдисты организацийы, стӕй кадртӕ ӕмӕ юридикон службӕты минӕвӕртты. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый дӕр, ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор ӕвзӕрст ӕрцыд альтернативон бындурыл сусӕг хъӕлӕсӕвӕрды хуызы. Университеты разамонӕджы бынатмӕ кандидаттыл программӕтыл ӕрныхасы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ.